Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo mauno muli ndine Romeo Umali kumaboyamba naye mitu yake. Nduna yona zachitetezo cha mdziko yalangiza polisi kuti apewe kuchita ndale. Komiti yapadera ya nyumba ya malamulo imene ikufufuza za ngozi ya ndege imene idagwa ku Chikangawa yayambanso kafukufuku wake. Ndipo boma la Iceland latilaika padera ndalama pafupifupi 500 million kwacha zothandizira kugwira ntchito makonsolo kupita patsogolo ndi maphunziro awo. Munkhani yathu yoyamba, nduna yona zachitetezo cha mdziko apita mukhito yalangiza polisi mdziko muno kuti apewe kuchita ndale chifukwa izi zimasokoneza magwiridwe a ntchito yopereka chitetezo. Amukhito amanena izi mboma la Chikwawa pamwambo wa mwala wa maziko pamalo pamene amangepo maofesi a polisi atsopano. Iwo akulankhula ndi mtolankhani wathu Simeon Boyce. Zonadi timapempha nzathu aku polisi si onse ambiri mwayo akugwira ntchito mwakadaulo koma muli timapoketi tina timenebe timakhulupirira kuti ku polisi so timachita ndale. Ku polisi kuli malamulo amene amapempha kuti msilikali wina aliyense sayenera kumachita nawo participate in active politics. Koma ano ndifake tiwatulira mthenga lero chifukwa cha tikumva maripoti osiyanasiyana ndifake tikubweranso kwa ulangiza poyera kuti siyani kupanga ndale. Ngati mungafune ndale bwerani kuti muzajoina ifewa ifandale ife kuti tichita ndale limodzi koma musamachite ndale ku polisi. Fazimene mukamachita ndale ku polisi mmagawa anthu kuti akufikire na apereke madandaulo mmasankha kuti amene mumthandize ndani. Izi zifake tikukana kuti ayi ku polisi sikochitira ndale. Boma lalangiza ogwira ntchito zakabaza kuti adzitenga udindo waukulu poteteza anthu ku ngozi zapansewu. Polankhula ku Lilongwe pa msonkhano woyamba wa atsogoleri akabaza, nduna ya zamaboma ang'ono wa Ben Phiri atsindika zakufunika kulimbikitsa mgwirizano wapakati pa nthambi zogwira ntchito zapansewu kuti izi zitheke. Mutu wa msonkhanowu ndi kusintha ntchito zakabaza ndi kulimbikitsa chitetezo ndi umodzi zimene ndi gwero la zachuma. Austin Kachipeya ndi Stefania Chiteka ali mbalipoti ili. Atsogoleri akabaza ochokera m'madera osiyanasiyana mdziko muno anasonkhana ku Lilongwe pa msonkhano wawo woyamba pofuna kukambirana mavuto amene akumana nawo komanso njira zosinthira ntchito yakabaza kuti ikhale yotetezeka, yadongosolo komanso yovomerezeka. Pa msonkhano wa pampando wa bungwe la Malawi Coalition for Kabaza Stakeholders Association Makokasa a Moses Mwarabu anapempha boma kuti lithandize kuthetsa mavuto osiyanasiyana amene oyendetsa kabaza akumana nawo. Iwo anati ena mwa mavuto ndi kukakamizidwa kuti akwaniritse ndalama zimene eni njinga amawafunsa tsiku lililonse, zomwe nthawi zina zimachititsa ngozi ndi kuyika moyo wawo pa chiswe. Mwarabu anayankhulanso nkhani yokhudza ndalama za general receipt ponena kuti kulipiritsa ndalama zokha anthu amene aphwanya malamulo apamsewu sikuthetsa vutoli ngati anthuwo akupitirizabe kuphwanya malamulo omwewo. Ndi boma linadivera kuzira ku Ministry of Finance nkutsitsa mitengo ija. Ndi atsitsa mitengo ija, mitengo atsitsa ndi njinga zokhazo zimene zinabwera njira zathu zimene mazidziwa kuchoka ku Mozambique amene kuchoka ma country ena ozungulira kuti zibwere munomu and sinadusa kwa MRA. So njinga ing'ono kwa MRA kuti anatilola kuti itoma kaomboledwa pa 56,000. Njinga ikulu izikaomboledwa pa 77,000. So ndi zinthu zosamvetsetseka ndito limwe nake zeru zavutirapo pamene pochifuatira kuti tikulola kuti yayi takugwira libira 300,000 pamene tomwefe tapempha kuboma kuti lithandize lisise mitengo. Nduna zamaboma ang'ono a Ben Phiri ati boma limayamika ntchito zomwe oyendetsa kabaza kugwira pothandiza pakayendedwe ka anthu komanso kutsegulira anthu ambiri mwayi opeza ndalama. Komabe iwowa ati kuthetsa mavuto amene akumana nawo kukufunika mgwirizano pakati pa oyendetsa kabaza, bungwe lawo, apolisi ndi ena onetsetsa kuti malamulo akutsatiridwa makonsolo komanso boma. Ndunayi inapemphanso oyendetsa kabaza kuti atengere chitsanzo kuchokera oyendetsa kabaza a mdziko la Rwanda ponena kuti kulimbikitsa chitetezo kungathandize kuchepetsa mavuto omwe nthawi zambiri amakhudza zipatala za boma. Akabazawa akuthandiza kutukula chuma cha dziko lino chifukwa chokuti mtengatenga ndi limodzi mwa gawo limene limathandizira chuma cha dziko lino.
ndiye mapempho awo amene apemphawo ngati boma tikuyenera kuti tiaone, koma kuti tiaone bwino tikuyenera kuti tikhale ndi ma structures mground, tidzidziwa kuti kodi njingayi ndiyolembetsedwa, njingayi ndi andani, njingayi ikuyenda kuti. Msonkhano unabweretsa pamodzi atsogoleri akabaza, akuluakulu a boma ndi ena okhudzidwa ndi ntchitoyi kuti akambirane njira zothetsera mavuto amene akumana nawo pa ntchitoyi. Austin Kachipeya, MBC Lilongwe. Pakadali pano nthambi yona zapansewu ya Road Traffic and Safety Services limodzi ndi Malawi Police Service ati akwanitsa kuchepetsa imfa zobwera chifukwa cha ngozi za njinga za moto mu sabata yoyamba pa ntchito imene akhazikitsa posachedwapa yolimbana ndi kuthana ndi mchitidwe osatsata malamulo azakayendetsedwe koyenera ka njinga za moto. Ndi zambiri mu ripoti ili la Hana Chirwa limene akuwerenga ndi Nobe Jameson. Wachiwiri kwa mneneri wa polisi mdziko muno, Superintendent Alfred Chintere, wati kudzera mu ntchitoyi chiwerengero cha anthu ofa pa ngozi za njinga za moto chatsika kuchoka pa anthu asanu ndi mmodzi msabata yomwe ntchitoyi inali kuyembekezeka kuyamba kufika pa anthu awiri kuyambira pomwe ntchitoyi inayamba. Chintere wati ntchitoyi inayamba pa 15 August ndipo cholinga chake ndikuonetsetsa kuti oyendetsa njinga za moto akutsatira malamulo azakayendetsedwe koyenera ka njinga komanso chitetezo kwa okwera njinga. Ntchito imene ikugwirika pakati pa Malawi Police Service komanso bungwe loyang'anira kuthesa ngozi zapansewu m'dziko muno lachita zazikulu wiki imene yathayi pamene milandu komanso imfa ya njinga zakabaza za moto yachepa kwambiri. Wiki imene timayamba ya August 8 kufika August 14 anthu 6 anamwalira, kwa pamene ntchito imene yachitika wiki ya August 15 kulekeza pa 21 ngozi zomwalira anthu apakabaza anthu awiri okha ndi amene amwalira. Pakali pano njinga zokwana 2626 ndi zomwe zagwidwa komanso milandu yokwana 3220 ndi yomwe yalembetsedwa kanthawi kameneka. Poyankhapo pa ntchitoyi wapampando wa bungwe loyang'anira anjinga zakabanza la Malawi Coalition of Kabanza Association Makokasa, Moses Mwalabu, wayamikira momwe ntchitoyi yayambira. Mwalabu wati Makokasa igwira ntchito limodzi ndi akuluakulu a boma pofuna kubwezeretsa bata ndipo kuti aliyense wakabanza atsatire malamulo. Iwati akambirana ndi sukulu zosiyanasiyana m'dziko muno kuti apereke maphunziro akayendetsedwe ka njinga za moto komanso malamulo apansewu kwa akabanza pa mtengo wotsika. Tikupanga awareness komanso takambirana ndi amasukulu osiyanasiyana across the country cholinga chokuti masukulu amenewa atiphunzitsire anthu pa mitengo yochipa ndipo anthu amene sanakane pano panena munomu anena kuti anthu akhale m'magulu amene pano panena muno akulembetsa mayina osiyanasiyana madera osiyanasiyana and mayina amenewo akumata akwana ka 30 kapena 40 masukulu amene watu akumata kanthawi kupita komweko kaya mkunzimba kaya mkulumvi akumapita kukaphunzitsa anthu amenewa pa mitengo yochipa imene panopa sofa masukulu amene takugwirizana nawo ndi 70,000 kupatula ndalama imene imaperekedwa pang'ono yakuti RSS imene ili 90,000 lero kuti mwachidule malo 430,000 panopa akumalipira 160,000 yonse pamodzi. Ripoti la polisi likusonyezanso kuti ngozi zokhudza njinga za moto zatsika ndi 71.4% pomwe ngozi zonse kuphatikizapo za galimoto zachepa ndi 36.8%. Anthu amene amaliza maphunziro awo ku University of Malawi UNIMA awapempha kuti atumikire dziko lawo mwachilungamo ndi modzipereka m'magawo onse. Wachiwiri kwa chancellor wa sukuluyi Professor Samson Sajidu ndi amene wapereka pempholi kuzomba pamwambo opereka masatifiketi, madiploma ndi madigiri kwa ophunzira amene atsiriza maphunziro awo. Ndi ripoti la Geoffrey Chinawa. Professor Sajidu wati ndizodandaulitsa kuti tsopano chakhala chizolowezi kuti anthu ophunzira bwino ndi omwe akukhala patsogolo kuchita khalidwe loyipa monga ziphuphu ndi katangale. Iwo ati khalidwe lotere limachotsa chikhulupiriro cha anthu mwa adindo komanso limabwezeretsa mbuyo chitukuko cha dziko. Pamenepa iwo alangizanso ophunzira omwe atsiriza maphunziro ndipo anapindula ndi ndondomeko ya boma ya ngongole za ophunzira kuti ayambepo kubwenza ngongoleyi kuti enanso apeze mwayi wa ngongolezi. Ya utenga woyamba ndi wakuti chonde kumene tikupitaku tikakhale ndithu mbadwa za dziko lino zabwino zolemekeza anzawo
zothandiza ntchito chifukwa munthu atha kukhala wophunzira koma upezeka kuti nkhalidwe siwa umunthu ndi chonde akakhale ankhalidwe. Uthenga wina ndi kuti imene tikuziwa kuti matenda ambiri amene tili nawo ziko muno ndi mayiko enso ena azizathu masiku ano ndi umbava wa munthu wophunzira kupezeka kuti ndi amenenso akukhala pasogolo kuba cholinga choti kumapeto kupezeka kuti anzathu ovutika sakupeza thandizo la boma chifukwa choti labedwa ndi wophunzira ndifuna kuwalimbikitsa kuti chonde akakhala akupewa kutero. Mmawu ake wapampando wa khanso ya UNIMA a Benedicto Komatani Malunga alimbikitsa anthuwa kuti akhale opirira komanso akagwiritsa ntchito bwino zomwe aphunzira potumikira dziko lino. Anthu 2191 ndi omwe alandira masatifiketi awo pamwambowu. Ophunzira 73 alandira ma masters pomwe ophunzira asanu alandira ma PhD. Mmodzi mwa anthu omwe alandira PhD ndi Christopher Nchenga omwe ndi mmodzi wa akuluakulu aku ofesi ya mtsogoleri wa dziko lino. Ophunzirawa aphunzira m'magawo a ntchito za ukadaulo, oyendesa za ntchito za chuma, za utolankhani, kuyendesa makampani ndi zina. Pamwambowu panalinso mkulu ona za maphunziro pamwamba munduna za maphunziro a Fritz Kajoma. Jeffrey Shinawa, MBC, Zomba. Komiti yapadera ya nyumba ya malamulo imene kufufuza za ngozi ya ndege imene idagwa ku Chikangawa yayambanso kafukufuku wake wamasana alachitatu itakumana ndi Brigadier General Juvenalis Mtende amene anakhalako pilot woyamba wa ndege ya Donia mdziko muno. Komiti yayamba kafukufukuyi itapuma kwa masabata angapo pamenenso imawunikira zimene komiti idapeza mu gawo loyamba. Zambiri mu ripoti iyi. Retired Brigadier General Juvenalis Mtende anaonekera ku komiti ya nyumba ya malamuloyi ngati katakwe pa nkhani za mayendedwe amlengalenga pomwenso anapereka tsatanetsatane wa ukadaulo wake kuyambira mchaka cha 1976. Mtende yemwe adali atapuma pa ntchito nthawi imene ngozi imachitika anapeza maphunziro ake ku sukulu za ukachenjede ku South Africa, Germany komanso mdziko la United States of America. Polankhula ku komiti, Mtende wati nyengo imanka nayipirayipira pa tsiku la ngozi chomwe chidali chifukwa chokwanira cholepheretsa ulendo pa tsikuli. Iye waonjezeranso kuti bwalo la ndege la Mzuzu silapamwamba kwenikweni kamba kuti limadalira munthu kuona zomwe zili kunja kuti atere zomwe ati zidali zovuta pa tsikuli. Atafunsidwa chifukwa chimene chingalepheretse oyendesa ndege kudutsira njira yodzera ku nyanja ya Malawi kamba kuti kumakhala koyera, Mtende adalephera kufotokoza bwino ponena kuti ichi chitha kukhala chisankho cha oyendetsa ndege pa nthawiyo. Trust Office, MBC, Lilongwe. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tiyentonenso mitu yake. Nduna yona za chitetezo cha mdziko yalangiza polisi kuti apewe kuchita ndale. Komiti yapadera ya nyumba ya malamulo imene ikufufuza za ngozi ya ndege imene idagwa ku Chikangawa yayambanso kafukufuku wake. Ndipo boma la Iceland latilayika padera ndalama pafupifupi 500 million kwacha zothandizira ogwira ntchito makonsolo kupita patsogolo ndi maphunziro awo. Popitirira nkhanizi, apolisi ku Lilongwe amanga ogwira ntchito awiri aku National Oil Company of Malawi NOCMA powaganizira kuti akukhudzidwa ndi nkhani yotumiza ndalama pafupifupi 700 million kwacha molakwika. Malinga ndi Alfred Chintere, wachiwiri kwa mneneri wa polisi mdziko muno, anthuwa ndi Nicholas Ruben amene ndi wachiwiri kwa mkulu wa NOCMA komanso Athokozani Jacob Sesani amene ndi mmodzi mwa akuluakulu a kampaniyi. Anthu awiriwa akuyembekezeka kukayankha milandu yakutayira pa ntchito ya boma poteteza chuma komanso kuseweretsa ntchito yawo. Boma la Iceland lati layika ndalama zokwana $300,000 zimene ndi pafupifupi 500 million kwacha zothandizira ogwira ntchito m'makonsolo kuti apititse patsogolo maphunziro awo. Izi zadziwika ku Lilongwe pamwambo okhazikitsa ndondomeko ya maphunziroyi. Nduna za maboma ang'ono a Ben Perry yati maphunzirowa athandiza kulimbikitsa ntchito za makonsolo ndi kupititsa patsogolo chitukuko cha dziko lino. Beatrice Mwape wadza ndi ripoti ili.
Poyankhula pamwambo okhazikitsa ndondomeko yopereka maphunziro kwa ogwira ntchito m'makonsolowa, nduna ya zamaboma ang'ono a Ben Phiri atupangire omwe atapeze uthandizira kuthekera kwa boma kugwira ntchito zachitukuko molongosoka, kusamala chuma cha boma, ngakhalenso kuonetsetsa kuti anthu akuthandizidwa moyenera. Iwo ati izi zithandiziranso kuti boma ligwiritse ntchito bwino thumba la ndalama zachitukuko la CDF. Apa iwo apempha adindowa kuti akhale ogwira ntchito zawo motsata ndondomeko, olimbikira ntchito komanso odzipereka, poti ati izi ndi zothandiza kwambiri pa chitukuko cha dziko. Kutumizidwa kwa anthu yawa 70 amene ena akapanga ma masters program, ena akapanga ma first degrees, kukuyankha funso limene lokuti tsopano tili serious kufuna kuchita capacity ma councils athu. Nzeru za nyuwani zimene atakazipeze ziwathandizira kuti adzagwire ntchito yopereka ma services amene boma limayenera kupereka kwa anthu ake, chifukwa sapereka ma services iwo koma kudutsa ku council. Ndiye tikakhala ndi anthu ophunzira zitithandiza kuti anthu akhale ma services oyenerera. Kazembe wa dziko la Iceland kuno ku Malawi a David Bjarnason ati mwayi wa maphunzirowu uli pansi pa ntchito yawo yothandiza kubweretsa kusintha pa maphunziro, kupereka madzi abwino, zaumoyo komanso ukhondo mwa zina. A Bjarnason atali ndi chiyembekezo kuti maphunzirowa athandizira kulimbitsa kuthekera kwa ogwira ntchito m'makonsolowa ndi kuonetsetsa kuti akutumikira Malawi moyenera. Mmodzi mwa omwe apeza nawo mwayi wa maphunzirowa a Emmanuel Nkhonjera, omwe amagwira ntchito ku konsolo ya mboma la Balaka, ati maphunzirowa awathandizira kukasintha momwe konsolo yawo ikugwirira ntchito zolimbikitsa ukhondo. Zikanthandizira kwambiri kuti council ya Balaka tikabwere ndi ma plan ena ona kuti kodi tingapange bwanji kuti ukhondo mu district yathu ya Balaka upite pasogolo. Ngati mukuziwa president athu anapanga declare kuti tipange improve ma sanitation issues ma district mwathu. Ndi kubwera kwati kwa scholarship imeneyi wathandizira ngati kwaonjezera moto kuti kodi ukandipanga ineyo kukatenga zeru zina kuti kodi Balaka tingapanga improve bwanji nkhani ya sanitation. Nkhani yonena kuti kodi zinyala atizitaya bwanji kuti tipewe matenda amene amaza kana kakusowa chani kamba kusowa ukhondo. Boma la Iceland layika ndalama zokwana $300,000 zomwe ndi 520 million kwacha. Mwa anthu oposa 600 omwe analembera mwayiwu, akuluakulu 70 am'makonsolo a Nkhotakota, Salima, Balaka, Machinga komanso Mangochi ndi omwe apeza mwayi wa maphunzirowa. Beatrice Mwape, MBC Lilongwe. Anthu ambiri akuyankhula pa imfa ya katswiri oyimba nyimbo za chamba cha country Dolly Parton. Katswiriyu wamwalira ali ndi zaka 80 atadwala nthenda ya kansa. Ena mwa anthu akuno ku Malawi amene amatsatira malemuyi chifukwa cha nyimbo zake zoyimbidwa mwaukadaulo ati akhudzidwa kwambiri ndi imfayi. Simeon Boyce wafika ndi ripoti. I want to do a song for you now that a lot of people have been asking for ever since I started doing the Dolly show. They asked me why I didn't sing the song about Jolene. Now this is a true story for those of you that don't know. Malemu Dolly Parton anachoka pokhala munthu wamba yemwe anakulira ku midzi ya ku Tennessee mdziko la USA kufika pokhala katswiri oyimba nyimbo za chamba cha country. Iye anachuka kwambiri ndi nyimbo monga Jolene ndi Islands in the Stream. Mmodzi mwa anthu ogwira ntchito ku MBC Radio 2 FM ngati DJ Kingsley Ntira wati Amalawi adzamukumbukira malemu Dolly Parton chifukwa anali katswiri komanso anapereka gawo lalikulu la moyo wake ku nkhani zoyimbayimba. Watipatsa nyimbo zambiri. As an artist anayamba kuzindikira luso lake adakali teenager. At 20 anayamba kale kupanga ndalama nkhani ya nyimbo, chinthu chimene sichimakhala chophweka kwa artist ambiri. Ena athamati kuti mwina iye chifukwa anali ku America ndi zina zotero, koma ndo chilungamo chake chokuti taluza munthu amene anali ofunika kwambiri makamaka kuchamba cha country music chimene audience yake mwina tsiku la titondo tenda akulu amene amaitsatira mwina so ena achiyamati ena ndi ena amaimvera komanso amaitsatira. Chimene ndikakambeso china chachikulu cha Dolly Parton chonena kuti ngati oyimba kufikira nthawi imene wamwalira kapena kuti siya watulusa 49 solo studio albums. Izimene wapanga ndithu ma album 49 pa 49 amenepo 9 anapanga live ku studio, you know, zinthu zimene sizimakhala zophweka. Mmodzi mwa akatswiri owulutsa mawu pa radio komanso yemwe amatsatira bwino za nyimbo Deus Sandram wati malemu Dolly Parton anali ndi luso lapadera ndipo nyimbo zawo zimapereka chiyembekezo kwa anthu. Malemu Dolly Parton anali woyimba amene dziko lapansi lidzamusowa kwambiri.
Chingereza she was quite unique. Her voice, mawu ake anali amphamvu, anali unique. And amene amakonda nyimbo zake akamamvera kuti kakudutsa munyengo zotani kumvera nyimbo za Dolly Parton makhala tu kuti kutonthozedwa kumva chitonthozo china chake chapaderadera. Yemwe amagwira ntchito ngati mtolankhani wa za msangulutso ku newspaper ya Nation Publication Limited, Brian Itaye wati malemu Dolly Parton anali ndi luso lapaderadera lomwenso linathandizira oyimba ena. Dolly Parton anali oyimba kuti ifusa yake sinali amasewera. Luso limene Mulungu anampatsa linali lioneka kuti ndilapaderadera. Nthetemera amene kuti nthetemera mawu ake amene amatulukira sanali artist amene munthu ungamvere tsiku ndi tsiku. Olo mene linali influence yake si artist oti tingamangokamba zoti generation zathu zambuyo. Mu nthawi yomwe anali moyo, malemu Dolly Parton anapeka ndi kulemba nyimbo zochuluka kuphatikizapo ya Jolene, Coat of Many Colors ndi I Will Always Love You. Ndipo zimbalezi zinagulitsa ndalama za Nkhani komanso anthu ambiri amazimvera kudzera pa internet. Kuchokera mu mzinda wa Blantyre, ndine Simeon Boyce. Kampani ya mukulu Malawi yalimbikitsa makonsolo ndi mabungwe osiyanasiyana kuti yaonjezere ndalama ndi chithandizo pa chitukuko cha masewero osiyanasiyana kuti ochita masewerowa apindule. Wanena izi ndi oyang'anira malonda a mukulu Malawi mchigawo chakumpoto Awanangwa Kasese. Mukulu imathandiza mpikisano wa masewero ampira wa manja osewera osaposa zaka 21. Ludovico Nyirenda ali ndi zambiri. Mmodzi mwa akuluakulu a kampani ya mukulu mchigawo chakumpoto Wanangwa Kasese anati kampani yawo ndiyokondwa ndi luso lomwe osewera achichepere aonetsa. Kasese alimbikisanso makonsolo ndi makampani osiyanasiyana kuthandiza masewero mdziko muno kuti osewera ayambe kupeza phindu. Luso la atsikana amene wawali kabwera poyera dziko lathu la Malawi likhoza kufika patali ndi ali kaso pamapo. Tiyeni tigwirane manja titukule maluso osiyanasiyana amene ali kunja chifukwa tikangokhala ndi kuti malusowa sabwera poyera. Mlendo olemekezeka pamwambowu Sam Nyirenda omwe ndi mkulu woona za masewero ku nthambi ya za maphunziro ku chigawo chakumpoto ati thandizo la mukulu likuthandiza atsikana achichepere omwe ali ndi luso la masewero ampira wa manja kuti apitirize kupititsa patsogolo luso lawo. Gavumenti yabwera pakatipa ndikukhanga kuti yapanga fill gap imene inalipo ndiye kuti kusula kwa ana kuja kukuyenda stage by stage sakudumphira stage iliyonse. Ndiye tournament iyi ndiyofunikira kwambiri anawa sopano apeza mpata kuti atende stage yabwino imene ndi under 21 kuti zayendere komanso luso lawo lisulidwe moyenera mu ndondomeko yako osati kudumphira step ina yake. Mtsogoleri wa bungwe loyendesa masewero ampira wa manja mdziko muno la Netball Association of Malawi NAM, Janet Chiumia anayamikira kampani ya mkulu Malawi pobweretsanso mpikisanowu. Ife ngati namu thandizo limene talilandira ndi sangala kwa basi chifukwa chakuti ku tournament ya under 21 ukhala ngati background yathu backbone yathu ya national team. Tikutha kupezako ma players omwe akupita ku under 21 ya Malawi komanso tikutha kupezanso ma players choka ku under 21 kupita ku national team. Ngati momwe mukuonera chaka chatha tapeza ma player almost 6 omwe achoka ku under 21 kuzera kumkulu kupita ku national team. Timu ya atsikana ya Mzimba Queens Reserve ndi akatswiri a mpikisanowu itagonjetsa Ikwendeni Resource ndi zigoli 56-27. Mpikisanowu unabweretsa pamodzi matimu 12 ochokera m'madera osiyanasiyana chigawo chakumpoto ndipo Mzimba Queens Reserve, Ikwendeni Resource ndi Runyangwa Sisters ndi matimu omwe akayimire chigawochi pa mpikisano waukulu wa chikhochi omwe uzachitikire ku Blantyre mwezi wa Mawa. Ludovico Nyirenda, MPC Muzuzu. Nkhani imeneyi tafika pamapeto pa nkhanizi maono koma tisanasiyaneso nayinso mitu yake. Nduna yona zachitetezo cha mdziko yalangiza apolisi kuti apewe kuchita ndali. Komiti yapadera ya nyumba ya malamulo imene ikufufuza za ngozi ya ndege imene idagwa ku Chikangawa yayambanso kafukufuku wake.
ndipo boma la Iceland latilaika padera ndalama pafupifupi 500 miliyoni kwacha zothandizira ogwira ntchito m'makonsolo kupita patsogolo ndi maphunziro awo. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndi ine Romeo Umali. Mmawa wabwino. Mwadzi wa inonse mauno yafika sompheja timakupatsani za nyengo. Pakali pano tipembeza nyengo ya mitambo yapatali madera ambiri a mdziko muno phatikizapo nyengo yozizira mmawa uno pamene nyengo yofundirapo ndithu ikuyembekezereka madera ambiri chakumasanaku. Tiyembekezerenso mphepo yamwera kupitira kuomba nthawi zina pa nyanja zathu monga nyanja ya Malawi komanso ya Chilwa ndi tentonse amene timagwisa ntchito nyanjazi kuphatikizirapo asodzi tikapitize kukakhala odziteteza. Izi choncho kamba ka mphepo zomwe zikufikabe mdziko muno kuchokera nyanja ya Mchere ya India chakumwera kumvumaku kumafalikira kwathu kuno zomwe zili ndi chinyontho chomverera ndithu. Moti mmawa uno nzosadabwitsa kwenikweni kuti nyengo yozizira ikupitira madera ambiri a mchigawo chakumwera pakati komanso kumpoto kwa dziko lino phatikizapo nyengo yofunda madera ena ochepa monga kunsanje komanso kwa Nkabu. Nyengo ya mitambo yapatali nayonso ikupitirira mmawa uno madera ambiri a mdziko muno phatikizapo nyengo ya mvula ya mawawa madera ena ochepa a mchigawo chakumpoto. Masanawa tiyembekeze nyengo yotentha kupitirira madera ena monga kwa Nkabu, kunsanje, kumangochi